Nos ta sigui ku e tema den e siguiente mei ora aki i nos ta bai dediká e mei ora na un inisiativa sigur pa un persona arubiano ku a biba gran parti di su bida na Hulanda, pero bou guia di Dios sigur awe nos tin di bisa ku e tin un mishon speshal aki na Aruba. Unda ku ta duna oportunidat pues ku hendenan por ekspresá nan mes. E programa, e plataforma ku e ta hiba i ta presentando a kuminsá e aña aki i a presentá den vários MFA kaba, ta un praatgroep ku ta hiba e nòmber di Ban Papia. Kisas bo ta puntra bo mes, bon, Ban Papia, kon importante esei ta? Kon importante ta un plataforma unda ku hende por ekspresá loke tin den nan kurason, den nan mente, den nan spiritu i di e forma aki den e praatgroep aki ta haña un plataforma unda ta bai ekspresá esaki i profundisá mas den bo ser, konosé bo mes un tiki mihó, unda bo por haña hèrmèntnan. Ku ta bai duna bo sigur kon pa sigui kana bo bida, e kaminda di bo bida. I esei nos ta bai puntra Lisette pa guia nos kon a yega na esaki, ke por papia nos un tiki tambe di bo mes Lisette, e bo pashon di ta un coach, pero splika nos. Danki Rafael pa e espasio aki den bo programa. Mi ta sumamente kontento i hopi entusiasta i agradesido. Korekto. Mi a biba basta aña na Hulanda. Bida kompleto? Si, ku mi diesinku aña mi a bai Hulanda. Mi a bin bèk 2020. Ku un tussenpauze chikito asina ki na na 2003, 2004. E praatgroep Ban Papia a wòrdu inspirá, ami ta bisa, manera bo bisa spiritualmente pa mi trese dilanti e posibilidat pa nos por komuniká ku otro positivamente a base di e tema ku mi tin. E biaha aki ta ta bo mes. I pakiko ta importante pa nos para un ratu keto ser bo mes? Pasobra e ta hiba bo kada biaha na un nivel diferente. Den mi periodo ku mi a biba na Hulanda mi a coach sufisiente personanan hopi biaha maskulino pa asina ki nan skucha nan, tei pa nan i apresiá pa nan, apresiá pa ken nan ta komo persona. Besides di nan, mi a coach par di hende muhé tambe i te dia djawe mi ta hasié ku mil amor. Tremendo. Bo ta splika esaki i mi ta kòrda òf ta bini den mi mente, Lisette, Hende ku ta biba bidanan largu i ku no tin e kapasidat pa bisa e palabra no. Nan no tin e kapasidat pa bisa no. Anto mi ta kere ku ora bo papia di ban papia, un persona ku ta atendé ku un problema asina den su bida, pasobra e ta bira un problema un momento dado, pasobra Ta bai yega ora ku e hende en bes di konfrontá hende bo ta skonde pa hende pasobra mi no por bisa no. Ya, korekto. Anto asina ki hende tin kantidat di problemanan, kantidat di opstákulonan ku nos ta biba ku nan. Den e transkurso di tempu, kua ta e áreanan di atenshon den karakter di hende bo ta sinti ku ta mas relevante? Wèl, den tur e añanan mi tin ku bisa sinseramente hopi biaha e parti no por ta nan mes. Den komunidat nan no por ta nan mes den nan mesun area ku famia. Nan no Dami un ehèmpel di sèt kon esei ta presentá su mes. Bijvoorbeeld, ami ta un persona hopi alegre, hopi, nos ta bisa, Spontaneo. Spontan, sí. Correcto. Y tin cierto momento mi a wordo, um, laat me bisa, obliga di baha di ken a mi kier ta. Y esey ta den área na mi trabou. Anto, anke mi ta a traha um, cu mucha, pasobra mi ta un peda, um, pedagogische medewerkster, dus trahador pedagogico. Um, Tin momento ku bo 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 manager ta bisa bo, hey, bo sa bo tin ku baha, anto e ta imprimí hopi biaha ken bo bo kier ta. Den e parti familiar, laga nos bisa, nes momento ei bo ta bira, bo ta konosé bo partner, bo ta forma un famia, bo ta bira mama, bo ta desaroyá ken bo kier ta. I ora bo bira, bo yunan bira grandi, bo ta analisá ku eigenlijk bo kier ta, tabata kier ta otro den e moda ku abo kier ta. Parti sosial tambe tin sierto momento ku bo ta bo ta Restringí. restringí bo mes pa ken bo kier ta. Tin momento ku bo por ta i tin momento ku di bèrdat no por ta. Mi no por yega aki den bisa, hey, m'a yega. Tambe ta Lisette. Esei tampoko no por. Pero ku. Dus mi por pensa, manera si bo ta splika, mi por pensa ku tin persona ta personanan henteramente otro ora nan ta den un sírkulo di hende di konfiansa. Korektamente. Nan ta henteramente otro i asina ku tin hende straño ta kohibí nan mes, nan ta hala atras i eigenlik ta redusí e persona ku nan kier ta i biba ménos. Korekto. I kiko ta pasa? Ku nes momento ei bo energia tambe ta baha. Ok, esei mi kier puntra bo, kua ta e konsekuensia? Bo energia ta baha i si bo no por ta bo mes kontinuamente, hopi biaha esaki ta trese partinan problemátiko mental. Dus nos ta papia di e parti depreshon. Bo ta yega den un depress pasobra bo mes ta struggle, bo mes ta bringando ku Mi kier, mi no por. Mi kier, mi no mag. Mi kier, mihó no. Dus bo ta pone hopi restrikshon pa bo mes, anto e ora bo ta bai aktua eifó na un manera ku bo no por ta i no kier ta. Korekto. Interesante, Elisea. Dus nos ta wak ku ku e parti di energia mi kier bo splika mi tòg pasobra segun ku bo ta keda près bo mes abou, Pa no ta e persona ku bo kier ta, anto di ki forma bo ta stroba e energia pa por ta kompleto den bo? Kua ta e efektonan? Kua, kiko ta bai ta e síntomanan ku ta bai bin ariba den un persona asina? Si bo no. Awor e ba nombra depreshon. Si. Esei ta un di nan. Kiko mas tin? Bo por bira tristo. Si. Uno, bo por skonde, bo ta purba di evitá Cierto situacion bo ta purba di evita di no ta den, nan ta bisa den areanan cu eigenlijk bo kier ta. Dus bo ta restrict, bo ta baha bo nivel di autoestima tambe, no? Bo ta pensa cu bo no tin e balor pa ta den e parti aki. Anto eseinan ta e partinan menos agradabel ku nos ta krea den nos mes nes momento ku nos no por ta nos mes. I e parti positivo ku tin ku bo autoestima ta krese pasobra bo por ta bo mes, bo por hari, bo por smile i bo no por imaginá bo mes kon bunita i i i i nos ta agradesido bo por ta komo persona ora bo por ta bo mes, pasobra bo ta explo kon ta bisa bo ta explore bo ta bo ta Sí, explorá. bo ta explorá esei pero bo ta duna un otro persona tambe un tiki di lokual ku abo ta sinti dor di ta bo mes, dor ku bo tin energia positivo i asina kinanan bo ta duna un otro ku otro ta keda nos ta keda e ta bira Kontagiá. e ta kontagiá. Sí. Anto kiko abo ta haña for bèk? Satisfakshon, no? Sí, i ora e ta krese, bo ta krese komo persona pa ta e persona ku bo kier ta. Ke men ora bo ta bo mes, nos por konkluí manera bo ta splika, bo ta yudando hende, bo ta ifó yudando hende sin sa ku bo ta hasié. Korektamente. Esei ta e parti mágiko ku tin den e momento ora ku bo ta bo mes. Si bo ta un persona tambe ku ora bo nos ta lubida ku ami ta un persona ku ta gusta hari, smile, ta kontento i mi ta i mi ke eksplorá mi energia na tur hende. Pero tin persona tambe ku ta reservá. Esei no kier men ku nan no por duna bo e energia positivo. Den nan momento ku nan ta reservá, nan ta eksplorá e trankilidat. Dus e balansa ta den nos mundu bunita, pero nos mester sa kon nos por match nan ku otro. Korekto. Tin biaha nos ta wak, por ehèmpel, den nos sosiedat. I bo ta mira ku e tendensia di personanan, bo sa spera, foral ora ku edat kumsa subi, ta ku bo ta kumsa ekskluí bo mes, ekskluí bo mes. I prakti bo ta, praktikamente bo ta bira un ermitaño. Un ermitaño ta un hende ku por biba den bòs su so sin mester di niun hende. Anto nos ta mira ku hopi biaha esaki ta bira un desaroyo i e pregunta di mi ta, e ta un kaminda ku bo ta skohe òf e ta konsekuensia kisas di no por tabata ken bo ta? Si mi por duna mi mi modo ku ami ta pensa e ta un kombinashon. E ta kombinashon pasobra nos den bida nos tin nos tin eskoho no, nos ta kis pa invertí den nos mes. Comunidad sa hopi bon cu tin hopi problema cu hendenan no por sinti nan mes scucha. Mi prome tema tawata ta, Bo por a scucha mi. Djis sinta manera awe nos ta haci awor aki nan, bo ta scucha mi, mi ta scucha bo. Anto esey ta algo hopi importante pa nos por para keto ariba dje. Anto e ora abo ta haci bo escoho. Mi kier of mi no kier. Ora bo no kier, e ora e parti negativo ta cuminsa desaroya den bo mente. Ora bo kier, e parti positivo ta sigui desaroya. Anto e ora bo ta sigui cana. Dus, den e caso aki bo ta atende cu adulto. Mi ta comprende e edad, e edad di inicio cu bo ta prefera E bishitantenan ku bo ta haña ta di diesocho aña bai ariba. Korekto. Pero nos ta wak tòg ku tin henter un parti di e bida di e persona di ku ta formashon. Bo no ta sinti ku kisas den e parti di formashon ei ta importante pa bo ta bo mes òf den e kaso aki asta mayornan por bin serka bo i tuma parti di e praatgroep aki ku mañan ta yuda pa guia nan yunan. Sigur ku si. Tin biaha nos tin mayornan ku no sa tampoko kon ta kome uit ke koki no. Korekto. Sigur ku si. Mi mi manera mi bisa mi ta un trahador pedagógiko. Si. Ke men mi mi amor ta en nan ta bisa enkarná den e muchanan. Eksakto. Pasobra anan ta asina puro i bunita i inosente anto den e desaroyonan ku bo ta wak kon nan ta i komo guia trahador pedagógiko bo ta guia nan ariba e kaminda Korekto, nesesario es momento ei. Pero despues e ta yega na e parti di mayor pasobra nan tin ku bai kas. Klaro. Anto despues bo ta wak ku nan ta bira, nos ta bisa puber. Nan ta bai kuminsá pre-puber, despues nan ta puber i nan ta struggle, nan ta bringa hopi ku nan identidat. I e ora e parti ei nos ta yega ta bo mes, kon nan por ta nan mes enfrentá nan mayornan, kon nan por ta nan mes den sosiedat, komo nan ta por mes no lubidá e social media. Nos tin tur e parti ei. I si mi por haya e posibilidat ku mi por haya, laga nos bisa, e puberteitnan, e muchanan ei, pa mi por duna nan un un dje praatgroep temanan aki, ui, mi ta pone den laira hasi e. Sí. Pero awor ku bo ta na Aruba, mi ta sigur ku kisas lo falta mas estudio pa e pregunta aki ku mi ke bai hasi bo. Pasobra bo ta, bo tarea eigenlijk, bo profesion ta trata cu desaroyo di individuonan cu ta cuminsa na stage di mucha. Con bo por compara e desaroyo na Hulanda cu loke nos ta haci kinanan? Ki bo ta wak kisas cu nos tin pa siña ainda of stop di haci? Ok, Esei ta un parti di bèrdat. Esei ta un programa riba su mes, Giselle. Sí, korektamente. Nos ta bai bin pele. Pasobra di bèrdat mi a traha diesinko pa binti aña, so mi ta kita mi parti di mi studio, dus binti aña ongeveer mi a traha komo trahadó pedagógiko. Antes nan ta yama nos leidster, pero dor ku nos ta eduká nos a haya e profeshon, e nòmber di pedagógiko su tras. Pakiko nos ta pedagógiko? Pasobra nos ta siña desaroyá e e desaroyonan di kada mucha. Anto, na Hulanda nos tin hopi regla i ku ami ta di akuerdo ku tur e reglanan ei. Regla di siguridat, regla di di kome, regla di kon nos ta hunga, regla di bisti, regla di bo kreatividatnan. Nan ta sigui desaroyá, anto esei ta lokual bo ta haña komo persona despues. Esei ta lokual ta e fundeshi ku anos ta hasi i despues bo ta bai haña mucha ku ta bai skol. Despues skol akinan nan tin mi trai merdia. Kon bo ta guia. I e e diferensia grandi ku tin ta ku e mucha por ta mucha i akinan nan ta forsa e muchanan hopi ku huiswerk. Ayanan mi por sinta abou, brasa nan, lora riba flur ku nan, anke nan tin kuater, sinku, seis aña ku nan ta bai skol kaba, sinta abou. Akinan tin hopi preshon di huiswerk. Esei ta e diferensia ku ami a sinti i ami a kis di no traha akinan komo trahadó pedagógiko i ta liber foral pa mi pas mental. I probablemente Lisette, Hulanda tabata asina tambe 30 aña pasá, pero na kaminda kisas nan a hasi e kambionan nesesario pa trese edukashon na nivel ke ta awor aki. Nos ta bai den nos promé pausa, televidentes, esaki ta bo programa Al Caso, nos ta hunto ku Lisette van Trigt, anto tratando un tema Hopi interesante di ta bo mes. I esei nos a sigui trata ora nos bek, no bai leu. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo outo meskos ku ta di mi. Nos ta sigui ku e tema interesante ku nos invitado Lisette van Trigt ku ta, by the way, ku ta van der Biesen, krioyito di Aruba, por sierto. Hopi aña na Hulanda, pero sigur tin un don i tin un yamado, si nos por bisa asina, Kada un di nos tin un mision den bida. Hopi biaha nos ta nase i muri sin sa e mision ei. Ta te ora ku bo muri i despues di bo morto bo ta bin haña sa kua tabata e proposito di e bida ku bo a biba. I esei Lisette tin hopi duidelik awor aki. Paso sigur Dios a ponele duidelik p'e Kiko su mision ta? Anto a bin Aruba pa e mi ta kere ku e ta bin e ta nase for di e kurason di e persona pa kontribuí ku su pais. Mi ta sigur di esei, pero nos ta bai punta Lisette p'e pasa nos ariba kon e proyekto aki a kuminsá, kua ta e hendenan ku Prome biaha a bin y con e el a keda desaroya na ta un evento cu ta cu tin hopi contagio di hendenan cu ke asisti. Lisette, pasa nos den un tiki di e historia ey. Ok, mi ta catolico y mi ta carismatic catolico, mi a bira carismatic catolico na Hulanda, ta prome biaha cu mi a experiencia e esai. E movimento ey. E movimento. Mi ta bisa tremendo. Poderoso, si. Ora ku mi tabata den e desaroyo ku mi a wòrdu manera eksplorá di esei, dus mai un explosion, mi a sinti ku mi a wòrdu bisá ku mi kier, na hulandes, ik wil dat je meer doet. Mi kier pa bo hasi mas. Pero mi no por a komprondé kiko kier men hasi mas. Dus ami a sigui den bai mi orashon, bai den alabansa ku tur eseinan. Ma bin ku un idea mi kier kompartí e pa parehanan. Dus parehanan bin kas huntu, laga nos papia di e desaroyo di e muchanan, kon nos por hasi ku otro, yuda otro, duna tips, advis. Esei a sosodé dos biaha ku hopi difikultat pa mi por a haya parehanan huntu. Nan haya leuk, Pero te einan el a keda. Claro. Despues di tantu aña. Pues esei no tabata. No, mi no tabata sa, pero mi a keda tristo si. Claro. Mi tabata hopi entusiast. Anto mi a bin Aruba na binti binti. Mi a bin voorgoed y con mi a haci bin Aruba pasobra mi a haya fibromialgia. Esei ta den bo spiranan, bo no por cu friu. Dus mi no por a biba mas na Hulanda cu dolor na mi curason, mi mester a laga mi yiu nan y nietonan i bin biba na Aruba. Akinan pu purbando di pensa kiko mi por hasi pa komunidat pasobra esei ta keda molostia bo. Nan ta bisa bòrel den bo, no? E ta keda manera bòrel. Anto kiko bo por hasi? M'a wak riba Facebook un programa di Jennifer van der Biezen, Mindset Reset. Mi di, mi kier pa mi kasá bai, pero no ta mi kasá mester a bai, ta ami mester a bai. Ora ku m'a bai, m'a papia kuné di ku mi Lisette, e idea ku bo tin, pasobra m'a splik'é ku mi tin gana di kuminsá papia ku hende, pasobra eigenlijk mi ta hasi coaching pa kuarenta aña kaba ku hende hòmber, de bes en kuando hende muhé, i mi ta hasié ku amor ku tur pa tur hende. Mi ta binti kuater shete kla pa hende tambe, pasobra si tres ora mardugá nan tin ku yama mi, mi kasá sa ku e ta pa coaching. Dus, m'a keda den esei di ku mi Lisette, bo sa kiko? E ta algu hopi bon ku Aruba mester. M'a keda manera, oké. M'a bai tra papia na na mi dokter di kas, bo tin esnan ku bo por papia kuné ku ta skucha bo, mi di kuné, bo sa, mi tin gana di hasi algu pa pa komunidat, manera manera un praatgroep asina kinan pa nos bai papia ku otro. E di Lisette, bai p'e. Ya, bai p'e. I awor ta kon bo ta bai p'e? Ey, eynan m'a keda fe yanüari, m'a keda manera, m'a hasi afsprak dja febrüari, mi di, bo sa, Mi kier sa mi ta bai p'e. E di Lisette, Bai p'e. El mi, mientras tanto mi ta siguiendo e curso, e ora e pre-ultimo Jen ti bisa mi, Jennifer ta bisa mi, Lisette, esaki ta algo cu neces tin mester di necesidad. Y net e temporada ey a sosode algo cu un mucha muher hoben a bebe hopi pildo. Anto el a, el a bo sa, el a move den nos, anto mi di, ya, bo sa, Ok, mi ta bai p'e tur e spanning a kuminsá. Paso amo a kuminsá pensa, Lisette, tantu hende konosé bo, anto abo ta bai kuminsá ku un praatgroep, bo ta bai kuminsá judge bo mes. I ora nos ta kuminsá, bo no ta bo mes. Bo ta kuminsá pensa ken abo ta, ki di ki mishi ku abo ta kuminsá ku praatgroep. Esei ta e otro stem. Sí, pasobra bo tin esun bon, pero bo tin e otro tambe. Aha, anto hopi bia nos ke skucha esun ménos, pasobra E ta sigur, no? Pasobra pa bo no, pa bo no sigui den komunidat. E ta pone bo den bo zona di komfort bèk. Sí. Sí. I tin ora negativo tambe. Sí, klaro. Bo ta schuil. Anto e ora mi a keda, mi kasá mi di kuné, mi kier, mi ke kuminsá ke prat ku bai, bai, bai Lisette, bai p'e. Mi a kuminsá ku yen di tema, bo sa pensa, pensa kiko. A bin, bo por a skucha mi. Ma bai ma con pues a bespreke cu Jennifer y ma bespreke cu e otro mucha muhernan, di cu mi Lisette tremendo. Anto asina el a cuminsa na unda con e bo sa mi mester sa un lugar kico pa haci, anto e ora mi ta hopi agradecido cu mi a haya e prome biaha e scol di EPB bao di guia di Carlos Martinez anto e di cu mi Lisette. Mi ta mi ta ofresé e lugá aki, bin hasi bo praatgroep. Anto tres partisipante mi a haya. Ku hopi spanning i es momento ei mi a pensa, ai bo sa mi no a hasi algo bon, pasobra e ta pa dies hende. Anto, pero tòg mi a haya positivo feedback. Bo sa e feedback positivo ku hopi bon. E ora na mei Mi di mi ta bai paki anders an, mi ta bai paki diferente. Na mei m'a kuminsá ku e tópiko energia positivo. E ora mi a kuminsá buste ariba Facebook, anto einan mi partisipantenan a kuminsá yama mi, pone manda mi WhatsApp via Messenger tambe, ku amo a keda manera, oh, e koki ta bai ta di bèrdat, nan ta bai dut mei, aya mi ta, kada persona ku bisa mi Lisette i mi ke inskribí, mi ta bula den laira di kontento di, hey, bo sa nan ta komprondé mi mensahe. So mi mensahe ta, mi kier pa bo skucha mi, pero no ta ami, mi kier skucha abo tambe. Anto energia positivo nos mester di dje pa nos kontagiá otro, manera mi a bisa promé, nos mester di dje, anto e ta asina grandi ku mi mester a partié den dos, energia positivo un, energia positivo dos, paso tin asina hopi. Nesesidat, no? Uno. I tambe pa bo komprondé ki ora bo tin ku risibí i want'é pa bo i no duna, pero ki ora tambe ku bo ta hay'é duna i kon bo ta duna. Exacto. Anto di einan mi a bai pa un pausa i e tema ku tabata ta último tabata Tempo pa bo. M'a challenge mi mes di hür dos MFA na Nort i mi a pensa e parti pariba di brug paso tur biaha nos hendenan tin ku baha bai abou pa nan pa nan participa cu algo anto mi di no praatgroep ta pa full Aruba dus mi tambe kier bay pariba di brug y cu mi sorpresa nuebe participante tur pa prome biaha anto na Noord mi a haya tres ke men total e sun ultimo mi a haya djesun participante nobo cu a bin partisipá pa e tema Tempo pa bo. Anto di energia positivo mi a haya un persona ku a bin bèk di e promé biaha i tur tambe nobo. Dus asina kinanan e praatgroep mi mes ta surprise, wow djesun hende a bin biaha pasá i awor kinan m'a challenge mi mes un biaha mas mi di mi ta bai pone na nort Mi ta pone na Centrum Paradera y mi ta pone na Savaneta. Claro, si. Anto asina ki nanan mi a cuminsa cu e tema, ya e tema bira tabo mes, pero nes momento cu ami ta laga nos bisa haci mi huiswerk di e topico, mi ta bay full den dje, mi kier pa e hendenan sinti e positivismo cu ami kier duna. Ki feedback bo a haña, Lisette, di di e hendenan ku a partisipá? Positivo, uno, mi a haya asta aplaus i mi a haya un hende a duna mi un gift, bisa mi, Lisette, mi kier yuda bo, paso lokual ku bo a trese ta tremendo. Sí, tremendo, sí. Mi mes a keda emoshonal, No, i bo ta, i bo ta mira en bèrdat kuantu nesesidat tin efó. Cuanto necesidad tin cu tin biaha e palabranan, e palabranan cu ta yega ta yega manera un honing, ta yega den un honing den un situacion hopi marga y preta y e pala y e palabra ei dushi ta cambia hende, cambia spiritu di hende, cambia energia di hende. Corecto, Tremendo Lisette. Mi ta kere cu e bo iniciativa en berdad ta wordo guia dor di Dios sin duda. I awor aki nos sa ku bo ta bai tin unu nobo, bo ta bai ta muy pronto ku e siguiente ban papia. Ken bo ta spera por bai, ken por bai? Mi ta bolbe bisa di kurason ku Praatgroep Ban Papia ta pa tur hende. I mi ta bisa kita bo pechi di e posishon ku abo tin den sosial. Di sosiedat. Sosiedat, bo ta kita e pechi ei, anto bin ta bo mes, ser bo mes, anto bo sa hinka bo mes, inkluí bo mes den nos, ku nos, ta ku nos. Claro. Pa asina bo tambe ekspresiá, pasobra abo ta komo persona, bo ta outor di bo eksperensia positivo, bo ta outor di bo succes di bida. Anto pakico no comparti esey cu otro? Nos ke scucha solamente cosnan positivo, e cosnan bunita cu abo a logra den bida. Pa mi por siña di bo, abo ta siña di mi. Anto nos yega eyfo, bisa un otro ki bunita e ta, pa mi por scucha bo logro bunitanan di bida. Claro, si. No, y e ta un plataforma tambe unda cu Otronan, loke nan ekspresá ta nèt e palabranan ku esun ku ta skucha ta tin mester. Korektamente. Esei ta, bo sa, nada ta kasualidat, Lisette. Mi a stòp di kere den kasualidat hopi tempu kaba. Un biaha kosnan ta sosodé ku un propósito. Unda ta bai tuma lugá e siguiente ban papia? Loke promé ku mi bai bisa unda e ta tuma lugá, mi kier Pone infasis pa esnan ku ta bisa mi, Lisette, pero ami no ta un hende ku ta gusta papia. Mi ke pone infasis pa esnan ku kier skucha, ta esnan ku ta yena nan mes di tantu informatie positivo, ku e praatgroep aki no ta pasobra bo tin ku papia, bo mester partisipá. Si bo kier bin skucha i no bisa nada, tambe bo ta wèlkòm pasobra bo mester sinti bo mes Bo tin ku sinti bo mes liber. Sí, no sinti ku bo bo ta bai bo mester papia. Bo mester. No, e ta ban papia pasobra Tin persona ku kier papia i e ta ban, esun ku kier skucha ta skucha. Anto enan mi kier pone ègt un infasis pa esnan ku ta bisa mi no ta gusta papia òf mi ta hende hòmber, e ta pa tur persona partisipá. Tin ku deal ku tur e tabunan eigenlijk, si no? Si, mi tin hende hòmber ku a partisipá kaba, es mi ta hopi orguyoso di nan. Awor mi ta bay bisa ku e ta na MFA Nort, e ta na MFA Paradera i MFA Savaneta di shete or di anochi pa shete or i mei pa dies or. Diferente fecha mi ta suponé. Si, djaluna, sorry, djaluna e ta na MFA Nort, djamars e ta na Paradera i djaweps e ta na Savaneta. Ok. Dus di e siman ku ta koriendo awor. E siman ku ta binki. Si, korekto. Wèl, praktikamente nos ta pafó di tempu. Lisette, mi ta deseá bo éksito i tambe mi ta laga e espasio akinan den al kaso pa bo habrí. Ora bo mira nesesario ku bo ke bin kompartí, ku mil amor nos ta spera bo akinan pa skucha mas di kiko Ban Papia ta kontené. Masha masha danki. Danki na bo persona tambe pa e espasio. Sí. Tur esnan na kas di e forma aki bo ta keda invitá djaluna, djamars i djaranson e ta sali skibí awor kinanan na MFA i bo por bai i partisipá na e praatgroep Ban Papia. Te otro biaha ku Dios ke.